Tsuj qhaj yog lub tswb yim. Xyeb xyeb. No yog nyab laj teb na. Liaj muab nyuj txhaum dej nyuj kaug li no los. Tej liab no muab nyuj pom pom dej nyuj zoo li no na. Muaj ntau tus kawg zoo li no nyuj no. Cov no ăn nưa nhiều quá rồi. Hai con như này run run. Tib neeg saib coob tshaj plaws lawm. No yog lub kiab nyob tau Kaub Paim na. Kiab muag nyuj tiam sis liab muab nyuj khaub dej ntau dhau lawm. Nyuj zoo li yuav kaug na, koj saib na. Sij hawm no tsis zoo na, yuav tuag os. Cho vào mồm đi. Mas tam sim no lawm. Lên chương trình à? Đây, đây. Ôi, cho ông lên mạng đấy. Lub liab no siab phem tshaj lawm. Nyuj tshuab dej, nyuj plab nyuv quav txham dej tas ces thaum kawg nyuj zoo li no na. Cov tha nte tas mas. Nws los mus tib noj tsheb ces cia cov mus niam mus kaw ncaj. Muab cau li mas cia twb tsis cau.